hókumotor fartir mabainor mazé lorai óiye, maramari diyé. Dunúwa kafer. Hókumot ibáu kafer, farti ibáu kafer. Ere maramarir mazé goru sóol mori zargói. E goru شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى للعلماء Arakanor muazzaz muftiyan hazrat ókkol bála asó buli acá gorí, Allah beggúnore khairot de afiyot sante rakók. Ekkán sual loi házir óiyi de. Nesabor ze diyan hudud thík gorá giyé, hísab gorá za. Ekkán óilde cúna loi, ar ekkán óilde candi loi. Te ehón añárar cúna rufar zibá candir nesab asé, ibá 52.5 tula loiyóre fura buli hoó. Fura. Cúna zibá asé, ibá 7.5 tula. 7.5 tula ibá. Ere kessú masala añárattún sere beder mikká ói zai, sar diyan ere. Bormar mazé thík ere Bangladecor mazé tula hán hoó. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان tamam muazzaz membaran o samiin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tañr masalar khulasa óiyere, Borma thigol hísabe, ho thigolor mazé zakator nesab foijjonto foóñse, ho thigol óile, Borma hísabe, ho thigol óile nesab foijjonto foóñse. Arekkán hotá yiántu zanibálla sar de, uggwá maincóttu thiañ yó asé, córno yó asé, duníyan mila zaibo né? Ar milaile keén goríbo? Toi ehón zakat diya foille házar fisé hodún dibo, keéngorí dibo? E cissán báiye zanibálla sar, añí onora muúntun báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé báiye zanibálla sar de, Borma hísabe, thigol hísabe, hoddúr cúna tákile zakat wajib óibo de, nesabe malik óibo de. Sis yián zanibálla sar, ek nombor. Arek nombor óilde ki, uggwá maincóttu cúna yó asé, cúna ibá mikdar foijjonto no foóñser, nesab foijjonto no foóñser, kintu thiañ yó asé. Duníyan ki joma gorá zaibo né? Diyan hotá yá. Ar nesab foijjonto zodi foóñser de óile, hodún zakat nela foribó de, ekhraj gorá foribó, házaror fisé. Hoekkán sual, yiántun báiye buzibálla sar, siris yiánore añí fottík juzore añí juab dibálla sair, hoila sátor mazé. Añára totobbo talac goríyore, yáni alomi international maf hísabe 85 geram cúna zattú asé. 85 geram cúna zattú asé, íbar uttún zakat wajib. Rufa óile 595 geram. Wade, eddúror mazé zakat wajib. Toiyib. Yáni geram íba alomi hísab, ze hono zagar mazé íba soler ehón. Hatta ki Borma Torma to asé, kintu rowaj nai. Añára thigol hísabe. To thigol, 5 thigol 3 ana. 5 thigol 3 ana cúna zattú asé, íbar uore zakat wajib. Yáni 85 geram cúna íbar mikdaror hísab lagaile hoddúr bone, 5 thigol 3 ana foijjonto cúna honikkáttu tákile, íba e cúna ín 85 geram foijjonto foóñse. E etebare íbar uore zakat wajib. Wade, hotá yián saf óiye to. Ho thigol óile cúna zakat diya foribó de yián. Toiyib. Dusára partor mazé zai. Uggwá maincóttun thiañ yó asé, córno yó asé. Masalan, 3 thigol cúna asé, bad baki thiañ yó asé. Tóile ehón 5 thigol 3 ana cúnar kimot hodún aiyé, marketor mazé saiba. Tin dikká cúna í kimot ín loi, thiañ asé de ún loiyóre, onor cúnar kimot zibá asé, íba foijjonto foóñser né saiba, no foóñser. Yar babujudiyo muftabi koul hísabe, one thiañ uddá cúna loiyóre zettí one hísab lagaiba, rufar fiddar zibá mikdar asé, íkka zagói foribó. One cúnar hísab íba lagai no faribá. One córnor hísab íba 5 thigal 3 ana foijjonto edún cúna tuáñttú nái. Zodi no tákde óile, tin thigal cúna asé, thiañ yó asé. E surotor mazé cúnar mikdar íba eddur raái no faribá, hísab lagai no faribá. Cúnar hísab íba lagai no faribá. Íba hoçé za foribó, rufare za foribó. Fukahaye keram ókkole hoódde, zakat adai gorónor mazé thiañ uddá asé, rufa otóba cúna, ín loi zodi milai zulaiyóre, tuñí zakat zodi dine milaiyóre zodi dito sailé, akalla mikdar zibá asé, yían loi hísab laga foribó. Yíanor hékmot óilde ki, fukara uddá masakin ókkolor hájot fura gorón. Zakat donor moksud de yían. Toi tuáñttú cúna yó asé, thiañ yó asé. Din yíanore ó rufar zibá asé, fidda, íbar mikdaror hísab laga foribó. Íbar mikdar hondilla, zendilla niki añárar decór mazé hoódde ki 52.5 tula. 52.5 tula rufa. 7 tula cúna, 52.5 tula rufa. En hoódde maincé, kintu geram zodi laga saidde, geram, geram. Geramor hísab lagaile 595 geram rufa. Edunor thiañ hodún aiyé, saiyóre, onor thiañ loi, cúnar thiañ dunúa miyai, ó rufar mikdar íbar mazé zodi foóñiccé de óile, tuáñr uore zakat wajib. Zedún thiañ aiyé, 2500 thiañr dóre. Tui arekkán hotá ento zanibálla saiyé de, hoódde añáttu masalan cúna 5 thigal 3 anattún beci asé, dóro, 10 thigal asé. Hál nesabottún aró bari giyé de thiañ ún diya foribó niki? Na. Tuñí zette nesab, zette nesab foijjonto zette foóñiccé, nesabor bar kuli zedún thiañ asé, giya cúna asé, ín uddá bekkúnore hísab lagai, 1025 thiañ dóre one zakat adai goriba. Zetún foijjonto tuáñttú 5 thigal 3 ana foijjonto no foóñse, e surotor mazé tuáñttú eskaliya táke de. Etolla tuñí thiañ zin asé, masalan, maincé uggwá business gore, tejara gore, tattú cúna na kissú na, bekkún thiañ, to thiañ giya kengori goribo, mani hísab kengori lagaibo. To e surotor mazé one cúnar ikkare zaiba, rufar ikkare zaiba de. 500 hodún, 95 geram rufa. Edún kini fare de edún thiañ honikkattú tákile baro zakat wajib. Ematta tuñí 10 lak asé, 10 miliyon asé, 100 lak asé, zikká zaiba zogói. Yían tui to loiyóre 2500 thiañ dóre motto zakat di adai gora foribó. Foroz. Honikka zodi adai no gore de óile foroz torok goijjé, bout boro gunagar. Ói ibar waid asé niki? Asé de. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم." بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله. Islamor buniyad fañssán rukun, er bútore zakat adai goron yíano asé. Honikka zodi zakat adai no gore de óile, ite córiyotor ek juzore inkar fa zai, inkar de hotá yían buza zaibo. Córiyotor ek juzore inkar de hotá yían buza zaibo. Kiyólla? Islamor zin amud asé, er bútottu zakatore tuñí inkar de hotá yían buza zaibo. Córiyot no mane de hotá yían buza zaibo. Lehaza huciyar, zattú thiañ foicá asón, onora business gorór, bebsa gorór, olongkar asé, cúna asé, fidda asé, sandi asé, thiañ asé, foicá asé, onora huciyar. Thaimor uore 1 bosór zodi hóulano hól guzoijjé de óile, tuáñr uore zakat wajib, 2500 thiañ dóre one di fela foribó. Toi acá gorir eddúr foijjonto onor sual juab wazeh óibo buli acá gorir. Tar bade añí kúlasa gori hoir, Borma hísafe 5 thigol 3 ana cúna tákile íbattú zakat wajib. Zodi 5 thigol 3 anattún aró zodi beci táke de óile 10 thigol, 15 thigol, bekkúnor hísab laga foribó. Uggwá maincóttun fañs thigel 3 ana nái, 3 thigel asé dóro. Íbattú thiañó asé. Diniyarore milai rufar mikdar zibá asé, 52.5 tula rufa, hísab íba laga foribó. Íba hísab íba lagai, 52.5 tula marketor mazé ret hoddúr sai, edún thiañ tuáñttú diniyar milai zodi fa zadde óile, tuáñr uore zakat wajib. E zedún thiañ tuáñttú aiccé, edún házare 25 códdore adai gora foribó. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على Eçé goru ziín niki guli háiyore endilla bum fori mori zargói, iín ki eddur mazé félai dibo? Naki iín naki hái félai faribó? Hókumotor fartir mabainor mazé zani félai sar, tain mosalar húlasa óiye de. Ehón hókumotor fartir mabainor mazé lorai óiye, maramari diye. Dunúwa kafer. Hókumot ibáu kafer, farti ibáu kafer. Ere maramarir mazé goru sóol mori zargói. E goru sóol iín ki félai diya foribó, naki iín hái félai faribó? Ze goru sóol iín mori zargói, tarár lorair mazé, gulir mazé, iín ki hái faribó, naki félai diya foribó? Añí onorár muúntun añár báiyor sualor juwab loi hádir, فأقول. Añár báiyor sualor juwab. E mosala yíanor mazé, córiyotor mazé ze januar hálal, iínoré cíkari gorón jaiz asé. Horin asé, faik asé, ze honó hálal januar iínoré cíkari gorón yían jaiz. Toh cíkari gorónor bout torika ókkol asé. Mosolon, mazé mazé kuñir fale de, íbaré kuñir di feçaiyóre cíkari íbaré dóre, dóro. Tar baade asé mane bonduk loiyóre, fiskol loi, endilla raifol loi, ba yáto fuduni loi, yáto handa loi, endilla gorí cíkari ókkol goré. Iínor mazé foila sátor mazé corot de ki, one cíkarir niyote tosmiya fora foribó de. Tosmiya foriyóre cíkari gora foribó. Bismillah, Allahu Akbar hoi kuñir uggwá sári diyo. Bismillah, Allahu Akbar hoi kuñir sári diyo, kuñire zaiyóre horin uggwá dóijje. Kintu corot de kuñir íba, íba nize bazi íba háibolla buliyóre, íba maijjé de no foribó. Tuñí di feçaiyó de, tuáñr di feçar duara íba maijjé de. Tuñí di bismillah foijjó, kuñir di feçaiyó, bonduk maijjó, guli giya maijjó, ish ismu hada, gulail maijjó, fuduni maijjó, bismillah, Allahu Akbar hoiyóre. Íbar mazé cíkari foijjé, faik ókkol foijjé, hoñl foijjé, uin foijjé. Íba zodi mori giyé de óile, tuñí hái faribá, hálal tuáñlla. Wa amma no more de óile, tuñí bismillah, Allahu Akbar hoi zobai gora foribó. Zodi no more de óile. Toi one, bas, zetará kuñir fale de, ítara kuñiror duarai cíkari goré. Kuñir íba zodi cíkari gorí baade nize zodi januar ba háile, e surotor mazé jaiz no buli hoi, kiyá hoibar na? Kuñir íba nizolla cíkari goijjé de íba. Ar zon malikolla cíkari goijjé de hotá buzá no za. Kuñire zai horin uggwá dóijje. Horin íbattún no há foribó kuñirottún. Íba malikolla buli cíkar goijjé de. Íba wasita goijjé de kuñir. Endilla ówa foribó. Zodi ettú kuñir íbaye cíkar íba mari baade zodi háiye de óile, tuáñlla buli hálal no óibo. Kiyá mana tu íba nizolla cíkar goijjé de kuñir íbaye. Wa mashaikh. Tayyib. Kiyá Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar de ki, "ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه." Ayat wadeh. Hono januar, hálal januar, one hái no faribá zetún foijjonto januar íba zobe goríbar somot otóba cíkari goríbar somot Allar tosmiya no lo. Zodi ziyata tákile tosmiya goríyore zobe gora foribó. Ar ahale kitabor zobe ziba ziba jaiz. Ulama ókkol bekkún muttafek hotá yián mazé. Ítara ahale kitab, ítara bismillah, Allahu Akbar hoiyóre ítara zobe goré. Etolla buliyóre ítarar zobe jaiz. Accá, eçé ziín Mog bagi uddá asé, Bormís governmentor mabainor mazé ziín lorai ór, eçé ziín goru sóol mori zargói, ítara ki cíkarir niyote mare niki ze? Ítara ki cíkarir niyote goru íbar maijjé né? Naki ene ezon ezon maramari diyé de, eçé guli fori mori giyé de? Ene bout manúic mori zargói de, ene guli fori. Íba zehón cíkari goijjé de honó no. Ar cíkari goijjé de no óile, íbar sual uddá foida no ór. Íbar mutallaka sual uddá foida no ór. Íba kiyólla halal óibo? Íba cíkari goijjé de no óibo. Yá, yó tasmiya corot. Kiyal goijjó né ki hoibo en ókkol? E Moge Moge maramari diyóre, kafere kafere maramari diyóre, goru sóol moredde un hái faribo né no faribo, yián loi sual uddá no aiyér, kiyólla ítara honó cíkari goredde no. Ek Moge arek Mogore maredde de, goru gat furi gori mori giyé de. Be cíkarir niyot honó maijjé de no. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.